Waligiruk. Såga møy, ja bu kimst din du her, ha? Hast du dir a Hosen kafft? Ich? A Hosen? Wieso? Ja, weil mer's so ausgemacht haben, dass mer getrennt voneinander zum Shoppen gehen, weil's dir mit mir jetzt lang dauert. Da, schau her, ich war beim Shoppen, ich hab eikauft, und zwar war ich im Modeparadies. Ich war auch shoppen. Und zwar beim Frühschoppen. Oh nein. Im Männerparadies. Ja. Bräustüber. Mehr sag ich nicht. Na, ich hätt's wissen müssen, mit dieser Ewigskreuz. Ehrlich wahr. Du Rudi, mir is was Saublöds passiert. Was hast dich denn angestellt? Ja, da waren auf einmal so Storner. Und jetzt haben mer a Loch in der Windschutzscheibe. Ja, ich weiß auch nicht, wie ich das so sagen soll. Ja, sag halt einfach, Storschlag, die hat's a paar Storner in die Scheibe neigeschleddert. Nein, nicht ganz. Es ist eher so, dass ich in Storner neigeschleudert bin. Hä? Na ja, in die Mauerstor vom Nachbarn. Hä, wie bitte? Die Mauer is ja höchstens en halben Meter hoch. Da kimmst du mit der Windschutzscheibe überhaupt nicht hin. Ja, wenn's Auto liegt, na schon. Dass so was sei darf, ha? Was is denn? Die Klospülung lauft ständig nach. Lass laufen. Ja, sag einmal, du bist gut. Und die ganze Wasserverschwendung, ne? Das möcht ich gericht haben. Dann schaust du mal in dein Handy, ob's irgend so en armen Teufel findest, der am Wochenende a Klospülung repariert. Gut, machen wir. Ja? Die Klospülung im oberen Klo rinnt. Haha, sehr witzig. Das war dei Idee. Was is denn? Ja, wegen dem Ikea-Couchtisch. Jetzt fang nicht schon wieder an. Aber. Was aber? Ja, kannt mer nicht vielleicht. Du hast ihn doch eh schon gekriegt. 3 Stunden lang hast mich durch die Ausstellung geschleift, an der Kasse bin ich a halbe Stund angestanden. Was soll ich denn nur alles machen? Aufbauen vielleicht? Ich weiß nicht, ey. Was is denn? Ah ja, die Fitnessarmbanduhr, die du mir zu Weihnachten geschenkt hast. Ja, was is denn mit derer? Is kaputt oder was? Ich bin mir nicht sicher. Aufgezeichnet hat's nix. Ja, wahrscheinlich is die Batterie leer. Mein Gott, tu einmal her. Also, die Batterie ist völlig in Ordnung. Du hast die nur nicht bewegt. Die Uhr, die kann nur was aufzeichnen, wenn man sie bewegt. Ja, sag einmal, was is denn? Taugt's dir nicht? Na, überhaupt nicht. Is das Armbandel z eng? Na, das is nicht. Mein Gott, was is denn dann? Sag's halt. Das Ding is eher schädlich für meine Gesundheit als wie nützlich. Wie das? Ja, früher war ich einfach nur faul. Aber ich hab mir nix gedacht dabei. Und jetzt wer's ständig dran erinnert. Boah, und seitdem bin ich faul und depressiv. Das kann ja nicht gesund sein. Mei, du wieder. Erhard, du hast das aber gut gemeint. Ich hab mir gedacht, du willst abnehmen. Hab ich schon. Geh, wo denn auch? Ich hab das Aufdecker abgenommen. Danke. Bitte. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.